Kidam tang pen nanganar ni pen China det along COVID-19 na kisokang dang penajok det pia dang along inkirkling nang dokok lo. Bangso puthak kham kesi millions so se aradatung nang chon paksi det pia dang along lockdown puthak kham kesi kidam tang arui pen det pia dang along kachisong thurpak lo. Lanson si pinile thot sitami Eastern China hawar along University along ke Charlie atum doan nang chon si lockdown puthak ke kham khia sai deng pon lo. Bangso kachisong asai ke deng ahut ke ongdong atum aning ki thi ning ki pung chepaklang rinti si sarkar atum pen zero covid policy asai deng sirak nangji pusi ningje pon rinti. Bangso kachisong asai ke deng laki kedam tang mati jong ni phai phoni we Nanjing Tech University along ke ongdong allo ke Charlie atum pen lockdown puthak ke kham khia sai deng pon lo. Adima long rai kom sai khia tum pali donsi university a campus along an pen chi ora dam rinti noi kali polote hitle pen nang abji aphansi rai kom sai khia hin pen ke ther padu ponlo bonda China deralong amatsi Xi Jinping a sarkar aphan lak lak aradatum abi thursi tobar pia long kachesong hangjo hanghai an pindo bangso China det kachesong along America pen Europe aderalong setami kachesong kachera basai padupon International Desk Report, Karbiang Online.